Rangsangni takhuk tei bukuk song ang norongni kok sanai entertainment YouTube channel norongni bagi kaisa video tui faika omongkha Khwai district ni purbo toksayani sini takhuk Goyasur Debormani bini paithakni sajlani Kailar panda tini wngkha o Kailar panda no norokno phurungnani bagui ang video norong bagui tui faika hingke norok o video no full and simi paithak jora choyawi jotono naibaijadi aswkno hambai.